start. Make we just start. Make we start. Meeting make we call since. Make we just start. Na our time you dey waste. We go tell others wetin happen. You wan do All right, fine. We'll start the meeting now. Hey! Odogwu, Ijana no. Yes, sir. Ashawo no where? My guy, my guy. Big guy na Uri Kunokowa. Eh? Landlord, landlord, brother. This is not to come today. I thought you say we will never see you anywhere around this compound again. Now that your brother have traveled, what are you still doing here? Eh? Wetin dey worry you? Dey talk. I go wound you now. I go wound you. Wait! Wait, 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 wait. Landlord, I no understand. No, no problem. Calm down. Una just here dey do. Look at this ashawo. Landlord. Eh? Landlord. Who are you? You see, I'm in the come here, ashawo. See, make I tell you. You dey hear me, abi? Make I tell you now. If na madness all of us come here come mad, if I start my own, eh? I dey mad o. I use God beg you. Talk wetin carry us come here. Tell us why you call us this meeting. Make we know why we dey here. Me, I get something wey I dey do inside o. Abeg. Now, talk. Now listen, listen. The main reason why I call this thing very, very simple. My brother don travel go abroad. And so? And so? Go back out. My brother don travel go abroad, and everything now, this compound and everything, na me get am. Any other payment concerning this building, this compound, no una dey. Everything should be channeled to my account. Why? Why? No be travel him travel. Die, abi him travel. Why? Because now he's not coming back again. Wetin concern you? As him build this house, him tell una the biography of this building. No, this is our family building. Landlord, landlord. Muna people ma talk. Wait, wait, landlord. You say all the money to your account, abi? No problem. Continue. Now let me tell you something concerning your payment. Anybody wey rent don dey finish, you are expected and your estimation is to pay 5 months before your rent expires. I will never. I will never. Listen, listen, listen. Sapawa. This meeting now, from now till this meeting finish, if you talk, you will pack out. Landlord na lie o. But landlord, wait o, wait o. Why the sudden change of rules for the, as in, why the increment of rent for this? I we don't understand you. Na so Sapa dey do you. See this one wey no finish school. Did I make anything increment? I say 5 months to payment. You say increment. No wonder. Then why the change of rules? Why 5 months? Landlord, as you get rules and regulations wey you carry come, as your brother don travel, we as get our own. Yes. Yes. Thank you very much. Okay, una get una own for, if una wan get anything, eh? Una go build una own house. My brother wey get this house, na our family money, and anything concerning music for this compound. If you play music for this compound, I hear am say e disturb me, you pack out. Because say your brother don travel, no be die him die o. What of if him die now? Wetin go come happen? You no even dey this meeting. You no even dey because you no dey see me clear. See even this one wey come in, wey agent pity for. Na him dey talk to me anyhow. E think say e better for me now, I come dey here dey do una landlord. Landlord, as you no gree make we talk our own, your own wey we talk, wey you talk, we no go do am. No go do am. We dey go, abeg. You are a very stupid man. No go start. You are a very stupid man. You are a very stupid man. Get out. So if me, I will call meeting, all my tenants, you work mouth out of me. All of una wey work out of me, na so una go pack out for this compound. I think na this one wey just pack new, wey go embezzle money for school, na him come tell una make una pack. All of una go see, all of una go leave this compound. Come pack this chair.